Halo guys, ini kita lagi bikin ramuan untuk ini apa namanya, batuk-batuk yang berlendir, terus bikin sesak-sesak napas nggak keluar-keluar lendirnya. Ini pakai ini katanya sih, ini daun apa ya, daun mayana. Kata orang Gorontalo bilang daun mayana guys. Daun mayana ini disuruh diperas airnya, minum. Terus ada ini juga, ini batang pohon apa ya namanya, kata orang Gorontalo tapu kelo. Ini direbus sama di ini, sama di parut juga boleh. Ini direbus, airnya diminum. Ini ini pohon guys, dari batang pohon guys. Hanya direbus, airnya diminum. Boleh juga mau apa guys, di parut tadi kita parut pakai ini. Jadi seperti ini hasilnya. Nanti mau siram air panas. Oke guys, ini daun mayana. Nggak tahu kalau di daerah lain, apa namanya guys, daun apa guys. Tuh kayak gini, kadang-kadang suka ditaruh di pot-pot buat hiasan, padahal ini katanya obat, daun obat mayana. Oke guys, ini yang tadi nih batang pohon ya, kulit pohon. Ini saya siram air panas, disiram air panas secukupnya. Aduk dulu, kita diamkan sampai apa namanya, ininya tuh larut dulu, biar diambil sari-sarinya, nanti disaring. Oke, jadi ini yang tadi daun mayana ya, kita potek-potek. Nah ini sudah ditapis guys, nih airnya segini tuh, sedikit, jadi nggak banyak-banyak juga nggak apa-apa, supaya bisa diminum nggak mabok. Oke, selamat mencoba. Nah ini daun mayana guys, sudah saya cuci, sudah dicuci bersih. Jadi saya nanti iris-iris halus-halus. Banyak sekalian. Ditumbuk juga seperti ini guys, seperti ini tampangnya, tinggal diminum. Hitam. Selamat mencoba.